Biasa. Iya, yang satu lagi ini yang dewasa. Ini yang dewasa, yang satu lagi kangkung yang iya. Iya. Mas, tadi abang nona yang kecil-kecil. Itu di sana panggung yang ujung. Lomba mewarnai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Jung. Bang, Jung, tunggu, tunggu. Akhirnya nyampe juga. Yang ini, Jung. Bang, lebih patas dari pasar minggu. Nama bungkusnya paling patas. Dari tadi, Bang, kaki saya was-was selama nunggu. Saya kira Bapak Arija udah jadi datang. Waduh, abang bisa aja. Kapan Pak Parija prepare dulu, Bang. Lagian Bang pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu Kiai, kita cium tangan. Pak Parija kalau udah janji udah pasti datang, terkecuali kalau ada halangan. Itu di luar kuasa kita, Bang. Bener apa kata abang? Namanya Bapak Arija aman nih, Bang. Sama jadi kagak ingkar. Ah, alhamdulillah kalau gitu, Bang. Sekarang gimana, Bang? Pak Parija udah datang ke sini. Boleh dong saya nganterin ke dalam biar segera kita mulai acaranya. Boleh-boleh aja, Bang. Tapi, Bang, beli labu cari yang utuh, beli yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin lubus saya punya kolong itu, Bapak Arija yang ganteng, saya kasih masuk. Jadi ngerebut palang pintu, Bang. Sekarang saya nggak mau lama-lama. Mana palang pintu abang yang mesti saya rebut duluan? Nah, dulu, Bang, dan lantaran banyak orang, banyak tamu, abang takut jadi berani. Maksudnya? Ketemu kawan di Jatinegara, beli sendal buat anaknya. Sebelum abang lawan saya punya jawara, saya pengen lihat modal apa yang abang punya. Maksudnya modal apa tuh, Bang? Modal main silat, Bang, masih modal silat. Oh, Jalan. Tenang, Bang. Saya udah bawa jawaranya, Bang. Nih jawaranya. abang masalah ya, bawa jawara. Kenapa emangnya? Perempuan di bawah, Bang. Ya, nggak usah lihat perempuannya, lihat aja nih, Bang, jurusnya, Bang. Nih, banyak. Kalau banyak beli kasih sama si dia. Abang punya jawara, saya juga punya, Bang. Mana jawaranya? Duh, tunjukin kemaluan lu. Eh, kemampuan. Oh, Bang tukang minta-minta bawa kaleng. Kalau salah jalan bisa kecebur sungai. Saya minta abang jangan pada meleng. Kalau meleng nyesel seumur umur. Lu lihat dulu. Nih, lu lawan dah. Bang, jalan aja bang. Iya. Eh bang, bubur kacang hijau dimakan orang Cina, tidak bang panas. Baju hijau, celana hijau, gua nggak tahu siapa nih. Maju sedikit, bapak. Yang kenal gua bang? Siapa? Emang bubur kacang hijau emang dimakan orang sini? Beli lilin di kali jodoh. Baju hijau, celana hijau, gua belum tahu siapa namanya. Nah dong, siapa lu? Arianto. Ya, juara abang di bawah. Sekarang gimana bang? Juara abang udah saya kalahin. Boleh dong saya nganterin Pak Parija biar segera masuk ke dalam. Bener bang, saya udah gak ada hak untuk ngalang-ngalangin lagi. Tapi saya punya satu pesan buat ada di sini. Apa itu bang? Buaya mencari makan telah jadi waktu pagi budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan ini siapa lagi? Waduh, kalau gitu saya juga punya pesan tuh bang. Bang buaya beranak tiga dialang-alang dia berlari. Budaya harus kita jaga. Kalau udah hilang kemana kita mesti mencari? Bang, ayah akhirnya nonton dulu di pasar Jumat makan lagi di Keramat Jati. Abang tak bisa masuk oleh hormat. Ini Oh jadi udah boleh masuk nih bang? Saya ucapin nih assalamualaikum. Waalaikumsalam.